Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammineq malinnaaffigisarput tassaavoq B-67 Nuumminngaanneersoq aamma K-33 Qaqortumeersoq. Muminnermi B-67 tallimaraaqqalluni siuaqqavoq. B-67 isertitai marluk, Monika Heilmannip isertippai. Lykke Eldevig, Nancy Hvidstein aamma Gilmar Serrano Kleist aamma isertitsipput. Maannamut K-33 tassa qanoq taamatut kinguaqqatigiinneq qanoq anigoriarniarnera pissanganassaaq. Ajornakusuuissornerpormi. Kisianni taamatut ajornakusoortorujuuvoq. Ingerlatillugit taamatut. Aamma uku ila B-67-ip arsartui inuusoqigamik aamma aatsaat arsaannermut aallartinngillat. Aap. Ukiorpaalunngorpaat. Suu. Suli ukiut kikkaluaqalutik. Ilaalu immaqa Arcticit Winter Gamesertartut. Suu. Arsaat ukiut arlerpaat arsaattartuullutik taamaattumik timaat tunngaviusumik qasujaassuseqarpoq aamma pitsaasumik. Aammalu taartissamaatitigut aamma inissisimalluarlutik taamatut oqarsinnaagaanni amerlangaatsiarnerullutik. B-67 siulliulluni arsamik aallartitsissaaq maanna mumereernermi. Taakku kinnernaq piareeqqavoq arsamik aallartitsissalluni. Tassa minutsit 20 kingulliit aallartipput. Tassa minutsit 20-ni taakku taasakkagut uneqattaarlutik pigaangamik immaqa. Suu. Minutsit 40-pajaanngortarput. Ilaanni tassa naatsorsuunneqakkajuttarpoq. Futsalimi unammineq inersimasut unamminerat tassa arsaq anigaangat arlaatigulluunniit pisoqaraangat nalunaaqutaq unitseqattaarlugu pisoq. Nalunaaquttap akunnerata aappaa affaq. Aap. Sivisussuseqarsinnaasarpoq. Sivisuneroriasaanngikkuni. Aap. Angutit ilaatigut sivisuneroriataartarput. Kisianni uani maluginiarpara tassa arnat unammineranni soorlu halvleg muminnissamut unammineq minutsit 40-pajaat katillugu ingerlasartoq. Imaluunniit 40 tungaanut. Arsaq titarnermiissimarpasinngilaq, taamaattumik B-67 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Hans Miki Geisler. Taama nalilivoq. Målit napasuat eqquinnarlugu. Suomi saamimminik. Nummer 33-taat. K-33-taat, asuki. Niviaq Skifte Knudsen. Aap, K-33-kkut periarfissaqangajaavikkaluarput appakaalluarnissaminnut. Freja Frederiksen. Ajunngivissumik. Arpatassikkaluarpaa. Suu, uku asseeriartussaat kulloqqullualaavillugit. Aqqut tamaat ammaraluarpaa. Niviaq. Frejamut. Niviaq tikinneqarnermini taava illuatungaanut saariataarami tassa. Utsuvai ammariataaraluarpaa. Kusanaq. Assut. Qeqqanut arsaq ingerlassinnarlugu sinaanooramiuk tikissimasuerutipajaarlugu. Niviaq assut piareersaalluaraluarpaa Freja Frederiksenip. Sulaatigut målilli uniorlugit. Niviaq Skifte Knudsen. Aallartinniaqqaalaariarluni arsamik tigummisarnera soorlu patajaannerujussuanngoqqasoq maanna unamminerup maanga killinnerani. Ja. Målit saneraannut arsartutsiinnarlugu kimmernarsarinu Kleist. Isertitseriaraluarpoq. Taanna aamma saamissuusimavoq. Joo. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Suan dommeriussersornerani frisparkiliortoqarsimavoq K-33-minngaanniit. Louise Kolby arsamik ingerlatsiniarnerani sakattarneqarmat K-33 frisparkertinneqarpoq, kisianni tassa arsaqannaagaangamikku B-67-ip arsartuisa tunisassanngorsinnaasut tikipallattarpaat. Taamaalillutik aamma arsaq pissarsiareqqipallattarlugu. Massakkut K-33 tassa sassasinnerullutik assersuiniarsaripput. B-67-ikkut akornusersorluataavillugit tunniulluartuuguni tassa uani iluatsingajavissikkaluarpaat immaqa. Måleriarnissamut periarfissarujussuanngoraluarpoq. Kisianni aamma iluasaarluni tunniussiniarnerit ajornakusuulertitsisoortarami. Aarit, niuni siaajallakkamivaat una. Aana. Ala. Taannali Regina Mathiassenip asserluarpaa. Arnaja Davidsen periarfissaqarpoq. Illuinnaraluarpoq. Tassa ullumikkut unammineq ataaseq amigaataaginnalerpoq. Monika Heilmann uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. B-67 arfinileraartillugu. Monika hattrick. Suu. Arsaq pivaa. Monikakkut tassa mikisorsuullutilli aamma arsalerput. Taamani NÛK niviarsiaqqani holdiliummat arsartartunngornikuupput tamakku. Tunniuteriagaq iluatsinngitsiaraluartoq taamaattoq. B-67 suli tunioraannissamut periarfissaqarpoq. Arsaq suut pisimanermat arsassamaat atorneqartussanngorpoq. Aana saqqummeraluarpoq. Aap. Tassa målmandi massakkut atoreerpaat. Kisianni massakkut anereermat taava målmandi attoqqissinnaanngorpaa aamma. Tassa piffissaq kingulleq unamminerit tulleriinnerat allannguuteqarnikuuvoq. UB-68-ip aamma N-85-ip suleqatigiillutik piumasaqarnerisigut. Nancy Wittstein måli napasua eqqorlugu. Tassa tallimanngorpat unammineq pisussaagaluartoq ullumi siulliutinneqarpoq, taamaattumik immaqa ulluni siuliini unamminerit tulleriiaarnerani pilersaarummi takunnissimasut arlallit aamma ilimanarpoq arajutsisoorsimasinnaagaat ullumi unammineq siulleq. K-33 aamma N-85-ip unamminerat ullumi nalunaaqutaq marlunut pimmat. Kisianni aamma paasinakuttoorluni unamminerup taassuma ullumikkumut pisussanngortinnissaanut kissaateqarneq. Taakku unammisuusut arlaat arfininngorpat semifinalimut pisussamut anngutissagaluarpata semifinalimut unammiumaakkanut sanilliullugu qasuersaarnissamut piffissaq sivikinnerusussanngoraluarami. Aap. Iligiit suli tamakkinngikkaluarlutik taamaattoq. UB-kkut ila. Suu, mersorisimanngimmatigikku. Taamaattumik kissaateqarneq aallartippaat ullumikkut unamminerup pisussanngortinneqarnissaanut. Isumaqaqutaarujussuarsinnaavoq taanna UB-kkut. Ilaanni tassa. Aamma periarfissarujussuaq taannali aamma ajunngivissumik Regina Mathiassenip asserpaa. Assamminik attorsinnaannginnamiuk aquilaaginnarluni nissuminik asserlugu. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq aamma unamminerup ingerlanerani målit qaninnguullattaasaraluarlugit iluatsittaarnaguli isersimasuuppat K-33 qularnanngitsumik qiimmaallaatiginngaatsiarsimassagaluarpaa. Tassami. Christina Josefsen. Assigisaqattaalaavippoq aamma B-67-ip isertitai maannamut arfiniliusut amerlanerusinnaasimagunaraluarpulluunniit. Suu, inissilluartarami aamma soorlu mand mod mand imaat kiserngaatilkaangami inissilluartarnera peqqutaalaartorujussuugami. Aina. Suu. Sassartipallattarneq taanna. Suu. Iluaqutigisarami. Tassa. Qunugisaqarpasinneq. Arit ammalumi måli kanjulaalaannguarlugit. Isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. Tassa taakkua K-33 inuusuttai 2000-ernisaapput. Juu, tassa. Taanna sungiusarneq aallutiinnarsinnaagunikku sungiusiartornerullutillu. Ja. Ukiut tulliuttut aamma peqataalluartakuttoorsinnaapput. Qaqortoq aamma ilinniartoqarfiuvoq, timersuutinik allanik takusaqarparput. Aap. Ilinniartunngortut tassami ilinniarnertuunngorniarfeqarpoq GUX Campus Kujalleq. Taavalu aamma niuernermi ilinniarfik taqqavani immikkoortoqarluni. Tassa ilinniartunngortut ilaatigut Qaqortormiuni ilanngukkaangama aamma amerlaqusiilluartarput, sakkortoqusiillutik aamma. Suu. Aarimmi kusanavissumik. Frederiksen isertitsivoq. B-67 arfineq-marloraartillugu. Tassa taakku sungiusarneqangaatsiartarsinnaasut arsaq uninngareersoq teqeqquaniit imaluunniit sinaaniit aallarteriikkat sillimatitsinngitsoornikkut taama iluatsilluartigisinnaasaramik. Aap. Aamma pigiliunnissai taanna. Soorlu oqartarnerat automatinnguusoq. Aap. Soorlu unamminermi ila unammersuarnermi suna tamarmi isaasalerlugu uippakajaarnarnerusarami taava tamakkua qamani pigerinngikkaanni atorpiarsinnaanatik. Aap. Ja, tassa pigiliussimagaanni tassa ajornarunnaartarput taama oqarsinnaagaanni. Tassami aamma takuarput unammineq naligiiffigingaatsiartoq pivoq Kalaallit Nunaannut allanut unammisartut Brasiliamiimmata. Tassa Iranikkut taavalu aamma Afghanistanikkut. Aap. Kalaallit unammillerluaramik. Suu. Arlaleriarlutik tassani takuarput arsaq uninngareersoq teqeqquaniit imaluunniit sinaaniit. Ja. Aallartitat piareersimaffiginngitsuullakkaanni qanoq naleqarsinnaasut. Tassa taama. Taamani kalaallit unammillerluartukilorujussuugaluartut. Suu. Tupaallaannarpoq aamma taanna soorlu Iranermiut ila verdensranglistimi qanoq qaffasitsigisumik. Suu. Inissisimasut akiorluaramik pingaartumik imaat første halvlegimi. Nunarsuarmi kakkannerpaat arferngattut allassimasut. Ja. K-33. Kisianni tassa aatsaaginnaq pisoq takusarput aallaaviup taamatut ila eqqartuilernitsinnut aatsaat. Aap. Freja Frederiksen isertitsivoq. Tassa taakani teqeqquani aallartitsinermi piareersimanngitsoortoq aallanneratigut. Ja. Una sakkatsineq frisparkiusinnaarpasikkaluarpoq aatsaat takutsiagarput. Sukkasuumik aallartarpoq taanna Christiane Isaksen sukkavoq aamma kisianni malinneqapallakkami. Taavalu tunuaninngaanniungajappassikkaluarluni sakatsineq immaqa frisparkiusinnaarpasikkaluarpoq. Una periarfissannguutissanerluni aamma. Arsaq siumut kaamippallaartuulaarlugu. Dommeri ila immaqa kisitsiliartarput. Aap. Arlaatigut soorlu arriisaarpallaartutut nalilerunikku arsamik aallernera isaasalerlugu immaqa. Taava kisitsiniit aallartiarsinnaavaa. Ila illugiinnaq taanna pisinnaagami ajugaalersut. Ja. Taamaasiorsinnaapput kisianni aamma målerpassuarnik immaqa målinik arsaqaaluttunik ajorsartussanngorneq nalunarunnaareersoq saatitsiffigineqarneq. Ja. Unikaallatsilaarniarlugu aallartinniarnera ilaatigut paamaarunneqarsinnaasarpoq. Tassami. Uu. Nalunagu immaqa sakkukinnerulaarluni. Ai, una takulaariartigu. Aat. Uu. Tassa uteriippoq aajuku. Aa, ala. K-33 isertitsingajalluinnaraluarpoq. Tungujortut. Sinaaniit. Team timeout. Team timeout. K-33-minngaanniit. Piumasarineqarpoq. Qavaakulaartunik tusaaleqaagut. Sekund. Sekund. Arpattussamik, arpattussamik. Taikkutorqallaaqattaaraluarpoq arpattumik, arpattooqattaarluni. Aamma suli alla sinaatugullu. En to, en to. Ja. Taanna aamma atortornerilaarsiuk. Ja. Taanna maanna målmand tigigaanni aamma sinaanut. Taanna uanga iluatsin. Iluatsin. Aamma. Kikisilerpaa. Tassa immaqa takisersimasoq. Ja. Aa. Naajataq målmandinngorpoq. Målmand paarlalaarpaat. Aap. Aamma allannguisinnaanissami ila periarfissaqarpasinnginnamik taamaattumik misiliilaartariaqarlutik. Ja. Tassa Louise Kolby toqqusaarlukkami. Nalunngilarput ila toqqusaarlukkaangatta ilaatigut anersaartorniarneq uuminarsinnaasarpoq. Aap. Taamaakkaluartoq una unammineq maanga killippoq isersimangaatsiartoqattaartorujussuulluni. Taamaattumik aatsaannguaq aamma ilisarisimannittaasa malugisimassa-junnarsivaat iggiarluppalulluni oqaaseqatsiarpoq. Arsaq akunnattuunganartumik aallarluni aamma isiginngilluinnaqqissaarpoq. Naluara uani malugineqarnersoq ukua K-33 aallarteqqimmata tassa isersimasut arfinilinngutsiaraluarput. Aap. Kisianni ataaseq paasisaqalerpasilluni anipallakkami dommeri maluginnginnamikku. Aap, aamma paarlatsissamaatitut eqqaani nakkutilliisup ilaa taanna suliassarinerusarpaa. Ja, aap. Eqqortumik aammalu amerlassuseeqqusaasut najoqqutaaraluit. Ja. Isersimasoqarnersoq. Aap. Kisianni taakku aamma oqaluuppasippai. Nalugaluarpara soorunami taanna pinerai. Minutsit qulingiluat 28 sekundillu amigaataasut maannakkut B-67-ikkut teqeqquaninngaanniit ilummut. Kusanavissumik. Aajuna Louise Kolby. Aamma iluatsinngilaarlugu. Uu, tassa taanna ajornarkusoortoq una målmandi ataatungaatigut. Kisiannilumi tassa immaqa qaangeriarneqarluarsimasinnaaluarpoq kisianni Louise aamma malinneqarluarami. Suu. Aamma nikiaarnaveersaaqqissaartarpoq. Aap. Regina Mathiussen. B-67-ip målimiittua. Taamaasilluni qanoq pisoqarumaarnissaa. Ja. Utaqqilluaqattaarami immaqa K-33 marlunnik pingasunilluunniit isertitsimasimasinnaagallarput. Ja. Periarfissat annikinngillat K-33 pissarsiarisaralugit. Oo. Aamma måli napasuat. Napasuat. Suli periarfissaqarpoq. Juanita. Uniorlugit. Isertitserusukkaluarpoq soorunami. Ala. Sukkasumik B-67 massakkut saassussiniarsaripput. Aap. Takanna målmandi målimiittuuvoq Naja Dorph. K-33-miuni. Naja Dorph. Christina Josefsen ajunngiussumik arsarnikuugaluarpoq. Neriunniartut ippigisaqalersimassanngitsoq. Imaassinnaavoq uani amerlanerussuteqarlutik arsarnissaq eqqarsaatigisimanerpaat naluara. Kisianni siuanngilaq suli. Suu. Angutit uani soorlu ileqqorisarpaat, indsparkertillutik aamma ilummut isimmitsissatillutik taava illersuiffimmi nalaaniitillutik målmandi ilanngutsittarlugu isuani sinaanukartillugu taamaalillutik. Paani siaarsinnaaneruniassagamikku. Arnani uani suli takuallaanngilara taanna taamatut målmandi atorneqartoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Naa tassa tallimanngorpat unammisoqassanngilaq. Arfininngorpat inissinniunnissanut unamminerit pissapput, tassa kikkut nummer syv-inngorniunnermi unammisuujumaarnissaat, kikkut nummer fem-inngorniunnermi unammisuujumaarnissaat, taavalu aamma semifinalit pisussaallutik. B-67 isertitseqqippoq. Isertitsisoralugu nummer 27. Tupaarnaq Knudsen. Isertitaa siulleq. B-67 arfineq-pingasoraartillugu minutsit arfineq-marluk sekundillu 29 amigaataapput. Uani arsaarneqarnermi kingorna ataatsimik ikinnerussuteqalaalernerat atorluarneqarami takanna aamma K-33-miut arsartuisi ilaat. Eqqortikkami uani. Ajoquseq. Anniarpasipput assut. K-33-kkut nummer 6-ertaat. Maren Louise Petersen. Aajuna. Unammineq siulleq neriuppunga. Aajuna arsap siulliuniuffiginerani arsap isimmereernerani aamma eqqortiunerami. Aap, amerlavallaartut aamma isermat taamatut isermata guldkortimik kinguneqarpoq. Taanna pisimagunarpaat. Aap. Tassa taamaalisoqaraangat guldkortimik kinguneqartarami. Louise. Aajuna. Arimmi! K-33 nummer 2, Daria Nielsen. K-33 ukioq manna pissartanngorniuteqataanermini isertitaa siulleq Ria Nielsenip isertippaa, periarfissat qassimmita aqqusaarigisaraallu iligiit. Suu. Qimmaallaatigilaassagunarsivaammi. Suu. Regina Mathiassenimut matu ammarpoq. Regina qunusuitsorujussuugami taamaammat sassartillaqqissuuvoq. Aammami taamaattariaqarpoq. Suu. Målmandiuniaraanni. K-33-miut eqiallappaseqaat isertitsigamik. Suu. Ai, Louise arsaarneqariataarpoq Lykkep. Normilaaginnarlugu inissilluaannarlugu. Lykke Eldevig. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. B-67 qulingiluaartillugu. Uu, kakkaak. Kusanavissumik inuit qassit akulloqquaqqaarnerpai. Serrano Frederiksen. Kimmernaq Serrano Frederiksen aappassaa isertitsivoq. 10-1. Minutsit arfinillit sekundillu 30 amigaataasut. B-67 quleraaqqalerpoq. K-33 ataaseraartoq. Tassa avataaninngaanniit oqaluulluarniarneqartarpoq soorunami. Træneriminninngaanniit imaluunniit. Aamma ai, periarfissaq ala. Takkukkaluarpoq. Kisianni aamma tunuani oqaluttoqarneq pingaarutilerujussuusinnaavoq uani arsarnermi soorlu forsvarerniarnermi. Kiak itsooqattaarnerit putuni ammaariataartarmata. Nummer 37, Monika. Monika Heilmann. Isertitaasut sisamassaat. Tassa eqqaatsiareerparput uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu. Uani unamminermi K-33 nukersornangaatsiarpasissumik illersugaatsiartussaassammat, taamaattumik unamminerup naajartornerani qasuneq takkukkaangat tassa periarfissaq tulleriiaaginnarlutik takkussuutileriataarsinnaasarput. Aap. Iligiit unamminerup sivisunerpaartaa imminnut illersorluarnerusimagaluartut qasulerneq takkukkaangat. Taamatut isertitat tulleriiaapallattaramik. Aap. Ilaanni tassa første halvleg imaat unamminerup immikkoortua siulleq isertitsiviunani naammassisinnaasarpoq kisiannilu unamminerup immikkoortuata aappaa immaqa målinik qulinik isertitsiviusinnaasarluni. Aana periarfissaq. Assa, målilli. Qulaallugit isertitseraluarpoq Taiko Christiansen. Imaluunniit Erniaraq Davidsen. Aap, nummer 8 aap. Aap. Erniaraq Davidsen. Qangaanerusoq K-33 angutitai soorlu uagut meeraagatta sukalasorsuupput tusaamasaapput. Arsaannik taavalu immaqa håndboldinik assammi arsarnermi. Aamma naluara arnat silami arsaannermi pissartanngorniuttarnerat 1986 87-ikkunni aallarteqqaarmat pissartanngorniunnermi siullerpaamik K-33 arnartai peqataapput taamani. Siullerpaamik pissartanngorniunneq Ilulissani pimmat. Aap. Tassa uanga arfineq-marlunnik ukioqartunga. 86-imut oqarsoralutit. Suu. Aap. Tassa taamani Malamuk, FC Malamunngunngikkallarami Malamummi ateqarlutik. Aap. Arnat pissartanngorniuttarnerat aallarteqqaarmat silami Uummannarmiut pissartaasartuupput. Aap. Uummannarmiut ajunnginnami. Kisianni tassa illup iluani arsaattarnermi, arsaannermi pissartanngorniunneq ingerlanneqartalermat siornatigut qisunnik sinaakkuteqartumik. Panteqarluni. Arsaanneq ingerlasarallarmat tassa I-69 aammalu Nuuk finalemi unammingajuttorujussuupput. Aap. Aamma futsali ingerlalermat aamma taamatut ingerlanerat nangippoq. Aap. Taamaallaat ukioq ataaseq tassa 2021-miunnguatsiarpoq GSS-ip arnartai taavalu I-69-ermiut finalerput taamani coronap nalaani isiginnaartut killeqartillugit unammersuartarnerit ingerlaqqilermata. Aap. Tassa taakkua qularnanngitsumik taava GSS arnat håndboldertartut aamma. Suu, tassa taakkuusimasut. Taakku. Aap. Ullumi takusagut arlaqaaluttorujussuit taamani. Aap. GSS-imi arsaqataapput. Suu. Piffiup ilaani aamma angutit. Ai, ala. Nancy Wittstein tassa periarfissinneqangajalluinnaraluarpoq. Oqangaattungaani piffiup ilaani aamma angutit GSS håndboldertartukujuit taakku. Silami arsarnermi aamma. Uu. GM-eqataanikuupput Sisimiuni. Aap. Maani angunniukkamik, taakku angukkamik. GSS-ikkut. Taamaattoqariataartarpoq. Suu. Soorlu klubbit. Aamma takorpiarneq ajukkat. Nunatsinni timersortartut. Ilaatigut aamma immikkuullarissutigisarpaat tassa. Timersuutinut arlariinni pikkorittut. Aap. Ataasianngeqaluta naammattoortarnikuugatsigit. Ilaami allaat nunanut allanut unammisartunut peqataasarput timersuutit assigiinngitsut arlariit. Aap. Uani Taiko tunineqarluarsimasinnaagaluarpoq illuatungaani Frederik. Kisianni periarfissaqarnerminni aamma måleriarusussaqigami. Nummer 13. Christiane Isaksen. Ungasiani misiliigaluarpoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, tassa minutsit pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Unammineq kingulleq ullumikkut pisussaq aallartikkumaarpoq. I-69 Ilulissaniittut aamma Team 62 Kulusumeersup unamminerat. Neriuppugut Kulusumiut tamarmik apuutereersimassasut, ullumikkut aatsaat apuussortussaanikuugamik. Aap. Ilaatigullu aamma nalunngilarput. Kulusumiit timmisartuaqqamik, aammaluunniit Tasiilamiit timmisartuaqqamik Kulusumut ingerlaniarneq ilaatigut aamma aporfissaqartarsinnaasoq. Ja. Akunnattoortitsisarnikooqaaq. Akunnattoortitsisaqaaq suli. Suu. Pingaartumik ukiukkut immaqa aamma soorlu taamaallaat qaamanerinnaani timmeqqusaasartut. Qaamanerlu aamma ukiukkut sivikittarluni. Ai. Juliet ungasianinngaanniit misilittani iluatsingajappaa. Minutsit marluinnaapput, qanormita una kinguneqassava? Tunniuteriaraluarpaa. Sakkukinaarlugulu. Minutsi ataaseq sekundillu 26 amigaataasut. K-33-kkut målkast. Aap, kisianni uani isimmittussaanngilaq, miloriuttussaassagamiuk. Målkastiugami. Aap. Taamaammat miloriuttariaqassaamiuk. Taava aatsaat aallartittariaqassallugu. Tiguinnavillugu tigusimasuuniuk aninngitsoq taava isimmissinnaavaa. Suu. Uani arsaaffigissuanut anereersoq. Tigunikuuvoq, minutsi ataasiinnarpoq. Nalunaaqutaqarsuit pisoqqat atoqarlarmata kalippaamik oqarsimassaaq. Ila kali. Suu. Kaliber. Taannami uagut suli atortarparput. Aap. Utoqqasaanni arsaraangatta tassa ila minutsilersuisorput. Uunga kisimi takunnissinnaasuussaami. Kisianni tassa kalerrisaarineruvoq. Aap. Imaluunniit ilisimatitsissut. Aap, suu. Taava suna kalissimassava? Tassa, nalunaaqutaqarsuup. Sekundilersuut, sekundinik takutitsisoq taavalu, aap, tikkuutip aappaa minutsinik takutitsisoq. Aap. Taava minutsit kingulleq aallaraangat sekundilersuutip minutsilersuut kalillugu aallartittarami. Tassa taamaappoq. Tassa uagut pisoqasaavinerusugut taanna nalunngilluarparput. Tamakku nipaarsaarutilaarlugit. Minutsit sekundit 20-ajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tassa B-67 pingasunik pointinnattussanngorpoq. Kisianni tassa sisamanngorpat unamminerit kingulliit, aallarniutaasunik unamminerit kingulliit naammassippat aatsaat paasinarsiumaarput kikkut arfininngorpat semifinalini unammisuujumaarnersut. Aap. Ullut tulliuttut suli pissanganartoqariaannaapput. K-33. Naammassivoq. Taamaammat K-33 suli periarfissaqarput. Suu. Taava unammineq uani unammisuusut imminnut qutsavigereerpata taava arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaassaaq. Monika Heilmannioriaannaavoq. Kisianni aamma. Aa, suu. Una iligiittut suliaq naammassigamikku. Imaassinnaavoq maluginngisatsinnik arlaat assisteqattaarsimasoq. Ilaanni aamma assersuinermi sulilluartut ilaatigut aamma maluginiarneqartaramik. Suu. Isaatitsisuinnaanani. Nuanneq taamaattunik isiginnaartinneqallattaarujuluarluni ullumikkut aallartillutik. Suu. Unammersuarnerit sineriassuatsinni tamassi pipput, raatiumi timersorneq malinnaatitseqattaarpoq ualikkut. Sisoratinut qilaniunneq Aasianni pivoq. Sangusarassanik pissartanngorniunneq aqagu pingasunngornermi Sisimiuni aallartissaaq. Suloqartartut Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi unammipput. Volleyball Ilulissani. Kakkaak. Monika Heilmann. Ja. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. B-67 pingasunik pointinnattoq takoreerlutigu. Unammisut tulliit maanna piareersangajalerput I-69 Ilulissat aamma TM-62 Kulusuk. Taakku nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulernerani aallartileriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aallarteqqissaarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.